Kenalkan dulu. Halo, ini namanya hewan peliharaanku. Ini jadi hewan peliharaan. Tapi hidupnya di air ya, air yang sini. Nasi putih terhidang di meja. Kita santap tiap hari. Beraneka ragam hasil bumi. Dari mana datangnya? Dari sawah dan ladang di sana. Petanilah penanamnya. Panas terik tak dirasa hujan. Tak mengapa masyarakat butuh bahan pangan. Terima kasih Bapak Tani, terima kasih Ibu Tani, tugas amat sungguh mulia. Nasi putih terhidang di meja. Santap tiap hari. Beraneka ragam hasil bumi. Dari mana datangnya? Dari sawah dan ladang di sana. Petanilah penanamnya. Panas terik tak dirasa hujan. Tak mengapa masyarakat butuh bahan pangan. Terima kasih Nek pacet e ora? terima kasih Ibu Tani, tugas amat sungguh mulia. Wah. Nah. Yang ini jangan dijahit ya. Jangan Ora iso cincing. nih. Mel. Budi. Jangan wae, celana disincing iki. Ora iso, Rasa. cilik. Ya wis, Cilik kok. rasa ya. Ora iso cilik, ora iso cincing. Wis gendeng rasa. Sing ngerti apa iki. Ini yang ada di situ. Iya. Ada yang besar enggak? Enggak apa-apa. Tunggu aku naik terus. Ini naik terus yuk. Halo teman-teman. Ini kenalkan dulu. Halo, ini namanya hewan peliharaanku. Ini jadi hewan peliharaan. Tapi hidupnya di air ya, air yang sini. Kita cari makan. Iya. Ini bisa dimasak. Tenang, bisa ya. Ora. Ayo, ada.
Diajak renang kan baru udan merendah adem ya. Oh iya ya. Nasi putih terhidang di meja, kita santap tiap hari. Beraneka ragam hasil dari mana datangnya? Dari sawah dan ladang di sana. Petanilah penanamnya. Ngon air terjun wi lho, Pi. Ngon pancuran wi lho. Masyarakat butuh bahan. Terima kasih Bapak Tani, terima kasih Ibu Tani, tetaplah semangat. Nasi putih
saiki ra enek. Ora.